Daddy, I don't understand my assignment. Assignment? Yes. Iwe ni wa na yi. That is this one. I don't know how to solve it. It's very difficult. Iye ni wa na yi na te egbe wẹ nọ. It's only this. Daddy. Yes. What? Please, can you help me do my assignment? It's on this, my teacher's class said she's on the side and I cannot say she can hear me. Come here, come here. Kevbe iran ye gbẹnnẹ ne uwa na, ẹghẹ ne ima na ye school, a gbẹnnẹ nẹ na. Okay. Okay, let's solve it together, okay? You come, come, you come. You come. Let's do this together. This is all. Okay. This is all. Equal 60. 60 here. Okay. Let me write it well. Do it like this. Yes, I'm done. You call the phone. Yes. Hello, hello. Hello, sir. Imẹ wa check now. Imẹ wa with the other phone now. I know, sir. I know, I know, I know. Okay, kiri ni wẹ fo, baba. 100% now. You know everything now. Na ma rọ kiri we now. Hey, pa sef. No worry, pa. Everywhere good. Yeah? On it, on it, on it. Wa ko rọ, wa rọ, wa rọ. I will so true, I will so true that. Sir. Okay, sir, okay, sir. Okay, sir. Thank you. Oh my God. My crown. Na, ọ ghi winna. Wow. Ugbọgbọn mwẹ. Okhian ye na, I ma tu winna na vbe ru. Ka ba dọnọ nene. Sa mi gua. Na, ọ ghi mẹ wa na. Wẹ sọ. Ah, inu mwẹ wo? Igbe ni a vbiẹ. Wẹ wa ka bọ winna si, igbe wa winna. This is my good do this thing. Ẹ ghi gbe wọ wẹ. Oh my God. What a great cartoon, man. Hello. I love you. I love you too. I love you too. Okay, let's go. Let's go inside. Let me. I'll set the name. What are you? How are you? What are you? Biẹ ẹse wa. Wọn wa dẹrẹ mo pia, a wa ye mo. Hey! Oye mi yẹn. Ọ pia, ọ na pia. Daddy, let's go. I'm already late. Okay, okay. You want to, you want to go to Let's go. All right, girls. Be outside. Okay, okay, let's go. Wa ko ọrọ bai. No, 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 no. Teacher wa ma wa ni wa mo oyoyo. I come back, come back. I love you. Love you too. How you dey now? I dey fine, sir. See how you fine this morning. Thank you. Allah bless you. Come, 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 come. Hey, hey. Okay, call me. This one chop. Manager. Kalas. Thank you. I'm working, my friend. Thank you. Thank you. Allah bless you. Benin are good. Kalas. Man, this man good. Good well well. Today, chop. Rakadede. Rakadede. Allah, Allah. Rakadede. Allah, Allah. Salola. Kọ. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, a vbe kha wẹẹ, egbe owa na, uwẹ ọbọ na, I vbe sẹtin ota yi ba ẹre, a i vbe gberra tie, kọ baba, kọ baba. Ẹho. Ẹko ka bọ. Ko sa mọ yẹn nẹ. Uwẹ ẹse. A, I ma ye wẹ fo, irẹn Osanobua lu ọbọ, ya wẹ. Ya wẹ fo, very soon. Ko sa mọ yẹn nẹ. Kọ. Imẹvbo. Kọ. Ne wẹ gua je. A ma rre nẹ. Kọ. Ka kọlọ, iye. Baba, wa need anything. Wa rere a gu mwẹ. Iya, a wọ zẹ na, de ni ma ye ni di ni ma ni di. Wẹ ni ya. Baba, wa gu mwẹ guan, wẹ nu na mu otọ na. Anything aro wa gu mwẹ. Uwẹ so yẹn. Ẹ ri nẹ. Vbọ siẹ? I gha ghẹ ẹre, ẹmwẹ na gha wan dee, vbene obi mwẹ sẹ, ẹ i sẹtin ya evbare sẹ. Ẹ i ye ro ni gbe mwẹ, ẹ i ye ro nọ ọmwa ne ọ sikẹ mwẹ. Wa worry, contract, I khian mu na ni government a mu ni. Igho ne ọ kpọlọ nọ. Ọ wa de, wa le ru mọ na wa de yọ. Wa do complete emwi ya fo. Ee, gbọgbọ. Wẹ wẹ sẹ. Ọsùn ka mọ mọ yọ ni, rhunmwuda wẹ igho ma he nian, u ye kha wẹ ọ gha rre, wa fo, iwinna na su obọ rẹ. Ọ su obọ rẹ ni Jesu. Kọ sẹ o, a lo ba kpọ rẹ fọ nọ, ọ kha wẹ rẹ su obọ. Ẹ? Iye tie ẹbọ nẹ, ọ ni ka rre nẹ. Ọ su obọ. Ọ ma su obọ, iye ni a wu ya ẹ. A ma kpọ ni a, a kpọ ni a ghe kọ na. Ẹwẹ to ẹ. A yọ kpa ni a bọ ni a rrie ẹsẹ. Ẹsẹ, ẹsẹ. Kọ sẹ ma wu obọ. Kọ. Vbene u yin khian na ye vbe, u gha yin vberriọ. Lahọ. Ẹbebe. Katekate ẹhua mwẹ rre. Ehẹn ne ọ ghi vba ẹre rrọọ. Ẹ o mẹ, ẹ o mẹ. Ẹra, ẹsoso ghi gbọ ma, emwi ne ọ ma na rrọọ. Dami tọ. Wẹ so mwẹ, wẹ so, wẹ so. Ọkpa ni a vbe rhie etẹ mwẹ la, Enosa, Olivue, wẹ ọgbọ gue vbe Ẹdo. Wẹ ko ye obọ a wẹ kọ la. Awo, problem mi rọ. Ẹgẹ area olila. Awo, Enosa yẹn ke nẹ mẹ mi ya, mi abẹ ya wẹ nẹ sẹ fo yẹn nẹ. Wẹ sẹ. Only fault. Wẹ sẹ. Dede gbe ke ya ne ru ẹ. Wa fian kọzi vbọ. Wẹ sẹ. Ọ gha nẹ wẹ emwi, u wa fian ẹse kherhe kherhe. Ah! Rhunmwuda wẹ gha wu yọ nẹ, u ma na ghi nẹ wa kpọ do sita nẹ. Awo, awo, I wa ye nẹ, ma nọ dẹ, ma nọ ti dẹdẹ. Ọtọ ẹ, I wa ya ẹ. I wa gẹ ko mu at any time. Dẹ wẹ nian. Wẹ sẹ mẹ, wẹ sẹ, wẹ na fian kọzi, ọ wa fian kọzi. I vbe lọghọ wẹ wẹ ni gu wa. I wa ni gbe wa. Vbe Ẹdo, vbe Ẹdo, vbe Ẹdo, vbe ni na bọ nẹ ya. I wa yi wẹ kọdọtọ. Ọ wẹ umu ni vbọ. Baba. Baba, imo. Ọ ka ta lẹ wẹ wẹ. Musa. Okay, yeah. Iran tama, okay. Iran tama ima vbe school ne ima do pay 750,000. Wẹ project vbe ya and final year school fees. Project ma wa gbẹn for over one month now. Project, project, project. 750,000. Ni ma vbe kpọlọ gbe. Ọ ma kpọlọ gbe. Went from one lecturer to another, different office, no, school fees vbe deba. Are you sure? Yeah, and even we went one excursion kpa, ima vbe rrie Port Harcourt. So, okay. No. The problem here, what I will do now? Wẹ rrie evba nia? Ya rrie evba, ya rrie evba. Okay, let me, wa zigbe, ne ọvbokhan mwẹ rre nẹ. I will get back to you. Ọvbokhan wẹ rre? I will get back to you. Brother. Ọre. Ne ọvbokhan wẹ rre nẹ, wẹ ke rhie 750,000 nẹ. I've been helping you before. Igho ma vbe, I wi ne ọvbokhan mwẹ rre nẹ, I carry igho nọ. U ka vbe take permission from your wife then? No, I ma wẹ a take permission. I think is my wife. But u ma emwi ne ọ si ẹre. Just wait. Or I will get back to you. My brother, let me relax small. Ẹ wa de to wẹ nọ. Ọvbokhan wẹ rre. Ena hu emwi ne brother mwẹ na yi. Wẹ ne ọvbokhan irẹn ka rre mẹ before you will answer me. My wife. Oye. Kọ. I wa wẹ ne I do kpọnmwẹ ruẹ. Vbọzẹ, I gu ọtẹn mwẹ guan na kota concerning my school fees and project. Ọ na wẹ irẹn khian ka do tama ruẹ nẹ. Ne I wa ghẹ ne odẹ vbe akota wa tie mwẹ, ọ na wa transfer the money to my account. I really appreciate. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọtẹn wẹ ni, ẹ i mwẹ wẹ ku. Wẹ sẹ. Ọ wẹ mwẹ wẹ gbe. I really appreciate. Dọmọ sir. Awowo, ẹ fi obọ werriẹ. Ẹ fi obọ werriẹ. Wẹ sẹ. Wẹ na tama wẹ ẹ o, ghẹ I kue. Ẹ khian rhie mẹ. Problem ẹre ọ dọmọ. Uncle Nosa, evba ẹre uko ni. Evba ẹre uko ni. Ọ ma, wẹ sẹ. Kọ, brother, dọmọ. Kọ, kọ, brother, dọmọ. Kọ. Aye. Esther. Sir? I love this game. Can you drive? Are you okay? You are driving. Yes. See? You go jam something. Yeah, I'm on Movera. How are you? My crown. Hey, ugbọngbọn mwẹ. Esther. Ma? Food is ready, yeah. And what are we eating? And what are we eating? What you are eating? I prepared pounded yam and pepper soup. Emwa vbe yo vbe ile. Oya, let's go to the dining. Yes, mommy. Yeah, you follow. Oh, oh. Ẹko, ẹko. Ni da wẹ ẹko yi. Da wẹ ẹko yi ghẹ. Wo wa gbe na sẹ. Ọ sẹ na le ma na nuẹ na. Okay, my darling. Ah, Isaac. Wẹ na mu mẹ a di ma, I understand. Musa, udi igho na kunu egbe ne uwẹ. Wẹ ne ọtiọnrẹn ne ọtiọnrẹn ruẹ ru sẹ. Uwu igho ne uwẹ ne uwa ya da ayọn mẹ. Ivbi a ba da ayọn ni mẹ wẹ na ru igho ne uwẹ. Ma miẹn mwẹ. Awo, ma miẹn mwẹ ne u tae na. Ẹ tọ sa wẹ ọgbo e. Vbene ọtẹn mẹ mwẹ gho sẹ. A gha vbe na rhie emwa na ba, I declare, abi? But my brother, ọ change nẹ. Ọtẹn mẹ ma te a ye vberriọ. Mẹ a wa nọ ẹn vbene giẹgiẹ, ọ rhie, either ọ rhie ATM mẹ, ọ fi obọ ẹkpo, ọ vu igho mu mẹ. But ma miẹn that girl, that young lady ne ọ ma, she's a devil. Understand? Mẹ a nọ ọtẹn mẹ, ọtẹn mẹ ma ya take a permission from her nẹ. Ẹ release igho. Gbẹso mẹ a ru iran ru owa wẹ ọnii nọ give am. No, sir. Can you imagine? No, sir, u ma guy at all. U ma guy. It's a guy, it's a guy, it's a guy. You are not wise enough. Okhuo dan nọ. No, sir, ne I tama wẹ. Emwa ni bun ne ọ rre town na, ni make igho, ni ma wise ẹrọ. Emwa ne ọ gele fe vbe town na, ni mwẹ igho, ni ma wise ẹrọ. Ni ma gbe ẹre. Ọ mwẹ emwi ne uwa ru. Since irẹn mwẹ property, ọ mwẹ emwi ya, ọ mwẹ igho, ọ fe. Yes, yes. Ọ mwẹ emwi ne uwa ru, uwa worry. U tama mwẹ vbe ẹghẹ ni. U na wẹ ọvbokhan rẹn, wa eva gba ye school. Ma gba ye school, but I like ẹre. That lady supposed to be my wife. Okay. Especially one day, wa ghe my brother drove in. Ọ wa tuorre vbe uwẹ. Ah! I do ghe na, ọna ẹghẹ ne imẹ ho ne imẹ ma rẹ. I was short of words. Since that day, in fact, I'm not happy with her. Where's the barman? Be? Okay, now, they are January. Tiger nẹ wa wọn. Okay, wẹ viọ ẹre na. Tiger, u rhie three three go. Uwẹ a da, uwẹ a da ayọn ni mẹ. Ya gu mẹ dẹ nuẹn, u ma since u ma vbe miẹn igho ya dẹ mẹ, u nọ tu wu nuẹ face. Ayọ, emwi ne ọ di mẹ sẹ, I graduate khin. Yet, u miẹn 1 naira. A rre eke ne ẹvbo ne eke na na zẹ, u miẹn zẹ. Dẹ wẹ ne ọ sikẹ mẹ, wẹ a believe. U yayi na, wẹ a wẹ te imẹ ba wẹ. Can you imagine? Sometimes mẹ a khian vbe odẹ sef, evba people wa, iran wẹ te imẹ wa try to coordinate. You understand? No, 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 I don't drink Tiger na. Fearless, fearless. Okay, sir. Fearless. Wẹ mẹ wa kọ. Mẹ wa kọ. Nosa, orhiekhuo ya mu mẹ, you are disgracing me. Nosa, u ma guy, u ma fian undergraduate for that matter. U ma guy. Me and man wẹ vbe school. Iran ma ma ima vbe na wọn biẹ. Osanobua mwẹ. Wẹ sẹ mẹ school. Nosa, u ma fian o. See. You are not guy, no. I ma like biẹ, I ma like biẹ. That is the truth. Wẹ a kẹ ti lele mẹ khian. Ne ima ke khian, is it not more than 3 years? But emwi iran ma de yọ vbe side uwẹ na, unu wẹ gualọ ẹre nian. Abu wẹ like condition wẹ. I ma like it, my brother. I ma like it. I ma like it. Di mi a miẹn any way wey ne I ya tin get access to my brother. I ya pull igho ni. Where my man? I pull the money. Nosa, irẹn nian o. Sokpan ọkpa nọ, u lele mwẹ khian, emwi ne I rhirhi tama wẹ, wa wẹ, wa wẹ, things will change for you. I'm telling you the truth. Are you sure? Yes, Nosa, wa yọn. So, my brother, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, na yọn na ke khẹn mẹ si. In fact, Nosa, I wẹ ne wẹ gbe, wẹ wẹ ọse ma khin. Wẹ a vbe fe, mẹ ọ fe. Yes, now we are friends now. Uwẹ vbe ta wẹ ke na ne iran rhie emwi ne ọ khọn mwẹ mẹ. Very, very. Nosa, irẹn miẹn aro, sikẹdia nẹ, wẹ te vbe kpama. Are you sure? Yes, now. Ẹwaẹn nọ rhie obọ mẹ, na wisdom. I love you. Na wisdom. Wẹ ma vbe wan yọn na. Ẹ ya wọn. Ẹ worry. Wẹ da yọn ni mẹ, wẹ ma wan yọn. You are telling me where the My brother, Nosa. Nosa. Erere wẹ ne Exodus ọ kun ẹ. Nosa. Iran rhie obọ kan rere Nosa nẹ o. Nosa. Iran gbe padlock ye uwa o. Wẹ ma bẹghe emwi ne imẹ dẹghe. Okpia vbe okhuo ne ọ le evba gberra ba, wẹ idiot ẹmwẹ nọ. Nosa. Erere wẹ ne Exodus ọ kun ẹ. Exodus ọ kun ẹ. U ma vbe emwi rhọkpa, unu wa ya ko. Since, erriọ uwẹ a ye je, u ma fi werriẹ. Nosa. Ẹ o, okpia vbe okhuo, wẹ ma bẹghe okpia vbe okhuo ba, idiot ẹmwẹ ni khian. Erriọ uwẹ ya behave ya. Nosa, erere wẹ ne ọ ye na mẹ wẹ emwi rhọkpa ru wẹ. Tell me, kẹ igbe ni pa mi wẹ na. Wọ wọ wẹ wẹ yi. Nosa o. Do a threaten me. Ati ẹ odọ, ẹ odọ. Ẹ o. Nosa, ẹ wa na khin. Nosa, no sẹ mwẹ. Wa ni no dọ vbe. Nosa, no sẹ, I dẹ gbe ibu wọ de. Ne I ke bu wọ de, emwi ne u ma miẹn emwi rhọkpa vbe uwẹ. U ya vbe unu wọ na, u wọ na, ya vbe unu wọ na, u wọ vbe, u ma emwi rhọkpa. Erere wẹ emwi rhọkpa ru wẹ Exodus nọ. I ka dae. Erere Nosa, Exodus ọ vuọn. Hello. Hello. Nosa. Kọ, ọ ye na. Kọ, egbe vbo? Kọ. Ẹmwata. Erriọ ọvbokhan tuẹn ghi ye. Hey! Iyo, u gha nọ ovbi iyuẹ igho, wẹ ne ọ rhie igho ne u ghe school. Ọ wẹ irẹn ghi train wẹ a? Ọ wẹ irẹn ghi zighe school? Nene ẹdẹ I wa ye na wẹ, wẹ a nọ ovbi iyuẹ igho, wẹ ne ọ rhie igho ne uwẹ, wẹ ne irẹn ka vbe ya tama ọvbokhan ẹnrẹn. So ọvbokhan wẹ ne ọ rhie nu, ọ rhie nu, ọ ma wẹ ne ọ rhie nu, ọ vbe rẹn. Wẹ kọlọ erha uwẹ ne wẹ tama ẹn. Wẹ zin egbe, wẹ zin egbe, wẹ ghẹ balọ egbe, wẹ zin egbe. Wẹ zin egbe agbọn, zin egbe vbe a ghẹ khian. Iran khuan ighẹ ẹ i ma khuan yọ ẹkpo. Wẹ zin egbe, ọ gha wẹ, ma vbe gu ẹre guan, ma zin egbe. Arẹrẹ, ya rẹrẹ wẹ, ma, ya rẹrẹ wẹ. Ovbi iba ne ọ diọn nọ, ẹyọn rhie igho nuẹn kẹghẹ ne ọ dee. Wẹ ya rẹrẹ wẹ, ma, lahọ. Erha, iyeke owa ye na, ma chọghọ rre owa. Ẹhẹn, ọ rhie iba, ọ rhie iba. Wẹ ma ka vbene erha ye. Ọ rhie iba zẹ na ẹko ladian ghe iyeke owa. Irhodian, wẹ ziegbe ma, ziegbe emwi ya ma. Kọ, wẹ ya rẹrẹ tama rẹn, ọ yan ẹghẹ, u ya rẹrẹ a gu ẹre guan. Ẹ vbe zaro, Osanobua vbe wẹ ne uwa vbe rhie okhuo, u vbe ra mwẹ ọghuẹ. Ziegbe o ma, kọ, ya ọ rre ya gu ẹre guan ma, kọ, a ẹko, a ẹko. Ẹne u vbe ya mu, unu vbe ya gbe ọvbokhan rẹn o, lahọ, lahọ. Ọ ma. Honey, I'm going. Okay. Lahọ. Imina ne imina na sọ. Oduẹ ma vẹ mẹ. Sokpan ọkpa nọ, inu rhirhi aro. Be careful, please. Okay, okay. Lahọ. Osanobua suẹn hia. Kazo kama. Isẹ. I love you. Love you too. Take care of the house. Have a nice day. Make everybody okay. My children, clean the house. Trust me now. Love you. Love you. Kiss me. Come here. Ah, Rihanna. Oh, I love you. Bye. Egbe nu vbe ne dia ni ma like o, ma rere like at all. Wa offend me, una wa ro vbe mẹ. Mẹ nọ ya die nu wẹ. Mama, no ni se. Ọni wẹ yi. Ẹ ne ya. Ọni se, ọni se, ọni se. Ya ye dia. Ya re ba. Ibi ẹ carry ẹ na. In fact, vbene a ya get yan. Anyway, mẹ ghi sẹ owa, I na ya die nẹ. Une ya? Yes na. Wẹ ma ye ta, mi ya ta. Mẹ na mẹ na wẹ, wa la wa ke sule. Ye wa gie, exactly ke ma na mudia ke evba ya la gbe. Can you imagine? Ekpe wẹ mẹ. Ebi kana, wẹ jọ wa keke ya. I don't just know. Ekpe wẹ mẹ. Eh? Okay, wẹ ghe ghe na. Wẹ ghe ogogo nọ ebe tu. Ya, wọ si ẹ o, wọ si emwi na vbe nẹ dia o. Ye tu kue ni da yọn, ni wan yọn, yẹrẹ ne a tẹ na mẹ ọ clear. A tẹ ne mẹ a clear, emwi nọ ya le ni bẹghe. Wẹ kpa wan yọn, u vbe di wẹ fi. Vbene u wọn vbe die o. Mẹ a sẹ. Mẹ a sẹ, mẹ wan yọn. Mẹ ke do kpa su wẹ, a ba wẹ mẹ wẹ. O ma mwẹ. Who are you? How did you know our names? What do you want? Wa si wa le emwa na, wa yo wa, wa kẹsẹ vbe uwa. Wa wa le emwa, wa khian, wa khian. Okay, thank you. Bye bye, our friend. Ugbẹgẹ, wẹ vbe ghe gogo na. In fact, ibiẹka na, I don't just understand. Abi, ọ wẹ nọ vian khian. Oh, egbe ya wa wo mi. Ha! Okay, just look. I said, look at the time now. Look at the time. Mẹ ma plan ni de wo ma gba. Mẹ ma vbe wẹ egbe na de wo ma gba. Avbe boys, avbe boys wẹ ya ghi khẹ. They are waiting. Wẹ mudia dia ka, na ka mu iran nẹ. Na ka mu iran, ne ka vbe ibiẹka ni, na ka mu iran nẹ. Na kua iran. You understand? Ẹyan de, ẹyan. Ibiẹka na, I ma emwi ne ọ rhie iran yeke. I ma emwi. Wẹ ma tama imẹ wẹ ya tie emwa. Wẹ da nọ ni mẹ nian. Wẹ ma ka sẹ wa wẹ vbe emwi wẹ ya, wẹ a vbe miẹn igho ya da ayọn mẹ. Wẹ ra nọ fua, erriọ fiẹ yọ wa o. Wa wa wẹ vberriọ wa suẹn na. Wẹ wẹ na. Isaac. But me, I want to go over. You are really a good friend. In fact, I may take you as a brother, not just a friend. In fact, meeting already. Maybe 3 days ago. You talk about the brother. Concerning my brother. Ne u tama vbe ẹdẹrẹ? Yes. Okay, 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 okay. Ne I na wẹ complain ọ mwẹ village ọkpa, ọ mwẹ project ọkpa ni, ne ọ khian ya rre. Yes, he's leaving tomorrow morning. Like, he's leaving tomorrow morning. He's gone tomorrow morning. And odẹ ẹvbo ni, my brother, ọ gha rrie side ọvia. It's a bad road o. Musa, that is the key. Ọna ya tie okhian egbo. Wẹ okhian egbo yi. Ọmwa ni zigha vbe ẹvbo, rẹn ọnrẹn emwi ne ọ khian ma gbẹn. Ọkhan mwẹ. Mẹ ro ta iba ẹmwa, vbene ọ ya la mwẹ gbe ẹko wa nẹ. Ọ ye khuẹrhẹ. Uwẹ mẹ ne Osa dọlọ. Osa rhunmwuda sẹ ne ọ wa gba ọghẹ khian. Isẹ o, isẹ, isẹ, isẹ. Osa dọlọ ro mwẹ. Isẹ. Emwi ya fẹ ne u rhie obọ kan mwẹ do, e ya khin wo nuẹn. Isẹ. Kemwi kemwi ne u rhie obọ kan nẹ vbe ta, ọ gha khin wo nuẹn. Vbe eni Jesu ne ogie. Ne ọ khuẹ khian, isẹ. Ẹi vba wẹ yeye. Isẹ. I ta imọto, ọghe odieke ẹ vbe avbe odaro. Isẹ. I ta odaro khian khin imọto. Isẹ. Rhunmwuda I ta odieke ẹ vbe avbe odaro. Isẹ, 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 isẹ. Ne uwẹ ku kẹ te u gha muẹn. Amen. Ne ọ khu wẹ khian sẹtin muẹn. Isẹ. Owa wẹ, okpigho okpigho a khian miẹn vbọ. Isẹ. Rhunmwuda wẹ mi lagha nẹ, okpisan okpisan. Ọ nẹ, okpigho okpigho ni nẹ khian gha miẹn. Odaro odaro a na miẹn kia, odaro odaro a na miẹn muẹn. Odaro odaro a na miẹn Osa dọlọ. Odaro odaro a na miẹn uwẹ. Emwi ya bẹ na miẹn muẹn. Eo! Isẹ. Sadọlọ, sadọlọ. Sadọlọ. Ao. Isi ya gualọ igho akaba. Akasẹ. Akaba miẹn. Akasẹ. Akasẹ. Eo, emwa ya fẹ gu ẹvbo Ẹdo nẹ gba. Isẹ, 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 isẹ. Ya hẹmẹ enu ẹvbo. Isẹ. Eo. Eo. Baba, atọkpẹ. Isẹ, baba wẹ sẹ, Jesu ne ogie wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Eo, ọdọ mwẹ ne uwa. Ne I wẹ kherhe. Eo. Wẹ kherhe vbe ọghẹ? A sẹ rrie erhunmwu. Ẹyan ka. Ẹbọ a sẹ rrie. Kakabọ. Ọ ma dẹ vbene ọkpọn ghi do yi ima khin. Wẹ, ọ ye mu ẹhẹ. Ka yin mẹ a le mu na. Ọ ye mu ẹhẹ. Ọ yọyọ. Iwa ẹwọ ne erhunmwu ba wẹ, oda wa na miẹn emwi. Erhunmwu gha re. Oda wa na vbe miẹn emwi. Ọ dẹ vbe utu ẹ a yan ọba ma sẹ evba. Eo. Ima ama ovbi mwẹ ama o. Isẹ, Sadọlọ. Ẹwẹn ne I ya nẹ ẹwẹn na. Eo! Oda, oda, okhian ughe o. Isẹ, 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 Sadọlọ, ne ovbi mwẹ. Isi ekherhe. Isi, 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 isi. Ọfi. Ah, ah, ah. Ọ de yọ. Agbọn ama wọn. Ide gha yan na ghẹ na vbe si ye ẹko na vbe. Ẹdiọnọ. Ọ ke suẹn leghe. Ẹ na. A wa ghẹ ghe. Wa ru. Ẹhẹn, iran wa. Emwi ya fẹ na yan agbọn sa wa. Isẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ide ni suko ni. Ẹdiọnọ. Ni ya. Ẹko. Uwẹ ne ọ ghẹ te mu obọ kua ye bed nẹ, wa vbe dẹgbe kua. I ma ghi rẹn wẹ ma nọ ghe shock wẹ. Shock, shock kherhe. Ẹdiọnọ, agbọn ama wọn. Mẹ de o. Iran fi emwi ye rẹ. Ẹko, ẹko. Erriọ nọ kha mwẹ, dọlọ eya yi, rhunmwuda wẹ, ọ. Sakpanọ, ọnrẹn na ya ye. Sakpanọ, ọnrẹn vbe na ya rre. Ukpokpagbọ, ọ si na ya. Ukpokpagbọ nọ, ọ wegbe. Wa ukpokpagbọ, ọ si usẹ nọ ye. Ukpokpagbọ. Oga. Well done, sir. Oh, oh. Senior brother. Senior brother. Senior brother. Oh, what you told me. Exactly. Told me. See, Oga, perfect. Kidnapper. Killer. Don't worry. Killer. You tell me before. Say, what can see me? Yeah. That business, business, e dey. Yeah. And my business. I do it perfectly. I dey Benin for more than 20 years. I keep people. You pay me. I chop am. Feed my family. Yeah. Boy never do. I go to north, I establish. Okay. That's I do for Benin. Okay. Even me, Benin girls. Benin girls. I go with them. I go with them. I give them money. Already, money, money. Wife, yeah, Benin. I get North, I get Yoruba, I get Igbo. Yan, yan. Yan, yan. Ọkpọ. Kakabọ. I speak Benin. Ọkpọ. Yan, yan, ọkpọ. You know, you teach me. Yes, you teach me Benin. Bẹni ya wọn. Ọkpẹ wẹ nẹ o. Ije me. I said, oh, Oga, business. The picture. Make I show you. See am. Okay, see am. Yeah. This one. This one. This one. You see am? This one. This one. Your senior brother. My senior brother. Name? Kasha. Name? Sadolo. Osadolo. Osadolo. Dolo, dolo. Osadolo. Osa Adolo. Osadolo. Okay, okay, okay. I get am, I get am. Osadolo. Okay. Send to me. Finish am. Send to me. Okay. Vuẹ na, vuẹ na. Send it. Wẹ to agbe. Ẹhẹn, don come. Okay. Yes, yeah. Oh. Hey. Yeah. I fine, I fine. I fine well well. I fine. E no good. Ọwọ fọfua. Fine. Ọwọ ọmọ nọ fọfua nọ. Eh, fine. Oga. Igho na, no, no worry. Igho nẹ, igho nẹ, igho nẹ. Kasha. Zẹgie. Wẹ wẹ kena ye na, mẹ wu nọ ye. Call am. 2536738948. Open. Don go. Okay. Don go check am. Don go. Check am, mala. Yo wa, see am. Oga, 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 oga. Yeah, money big, money big. I do, I do, I do, I do. I deliver. Abeg, I deliver. Abeg, I deliver. Abeg. I deliver. Abeg. Musa! Musa! Perfect job. Wallahi. Finish am. Finish am. Asa. Musa. Job e dey. Job e dey. Eh? Eh? Carry on. Oga. Thank you. Shake it. Thank you. Shake it. Okay. Shake it. Thank you. I go. I go. Okay. Allah bless you. Okay, senu. Allah bless you. Oga. Wẹ ma easy. Job e dey. Job e dey. Wẹ ma we. Carry on. Pia. No problem. Problem no. Trust. I trust you. My boy, my senior boy. Be careful. Okay, now, Benin, we come, we chop money, we go north. Problem no. Problem, she can, yeah. Allah shai. Allah shai. Sakpano, ọrẹn na ya ye. Sakpano, ọrẹn na ya ire. Okhuo kpagbọ, ọ si na ya. Musa, sir, business, I come. Yesterday, I call you. Okay. Those men come, bring money. This, the picture. This man, the man is fine, oh. Fine, fine. Man, fine. The man go, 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 drive, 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 drive. You, your boys, wait. Carry am. Eh? Finish am. Carry am. Come. You alone, dey with am. Musa, you alone, dey with am. Musa! Sir, oga. You see am? Yeah, yeah, yeah. Eh. No problem, no problem. No problem. Eh? You alone dey with am. Boys carry am, road, motor. Oga, me trust. No problem. Yes. No problem. You my senior boy. Go with me. Money I dey, I dey craze. Money I dey. I dey craze. We do am, me, after 2 days, I go, I travel to north, I give wife money, money, travel to north. Okay. Musa, make no mistake. Trust me. I trust you. Trust you. You are the only boy I trust. No other boy. We use them. Signal. Pay them. Then go. Signal. You. Wallahi, no problem. Okay. I keep. Musa, that Benin girl, that Benin girl. Yarinya, Yarinya. Eh? Give me. No, you come meet me. Okay, okay, okay. Come meet me. Okay, okay. That Benin girl. Okay. You come meet me. Okay. Oga, oga. I wait, I wait. Oga. My friend, now, safe journey. Okay. Safe journey. Okay. Mom, Gift. How are you? One of them. Bye bye. Safe journey. Honey. Abukpọn mwẹ, vbe ya ni dry cleaner. Wọn ukpọn, wọn ukpọn, wọn jọ. Wọn ukpọn, wọn jọ. Imọlaju kpọ da fẹrẹ, dukpọ ma nẹ. Sakpọnọ, ọẹn na ya yẹ. Sakpọnọ. Ọse na ya. Kpokpagbọn nọ, ọ ghe gbe. I take you from here to your village. Okay? Chop, chop, chop. Food, food. Buy for you. No, I no want it. I buy for you. Okay, okay. Okay. Sakpọnọ, ọẹn na ya yẹ. Sakpọnọ, ọẹn vbe na ya ire. Ukpokpagbọn. Wẹ vbe dia. Gia la owa, gia. Ọ mwẹ ne a tama wẹ, gia la owa. Osa, Osa, wẹ so rre. Ọtuẹn ne dia dee, irẹn ke kọlẹ, ne ọ ba ghẹ jo. Ọ ma dia. Ẹ jo. Gia la owa. Vbe a ya wu owa, mẹ tama uwẹ emwi, wẹ mẹ rhie wan rhie ye ni mẹ tama uwẹ, wẹ na la owa, vbe a ya wu owa. In fact, danmwehọ, danmwehọ, e call ni wa receive ba, ba, ba. Avbe kidnappers iran wa call vbe wẹ iran kidnap ọtẹn mwẹ. In fact, iran bu ne iran kidnap that iran wa gbe wa. Ewo, ewo. Ọna ya mwẹ wẹ na la owa. Sakpọnọ, ọẹn na ya yẹ. Sakpọnọ, ọẹn na ya yẹ. Anyway, Ọse na ya. Welcome, welcome to the Eke na so ma sẹ. Isu ẹso. My brother, yeah, yeah. In fact, owó wo ni o tu wa? Honey, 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 my choice, my nene, my nene. Ah, okay, to wa. Na opportunity ya o fe. No, sir. Imẹ tama wẹ lodge. Na, ọ wẹ ẹkue. Ifilẹ ye kua. Filẹ ye kua. Ọ sua. Ẹ mianmian. Ọ ma sua. Emwi ne ima gba ta. Sisi emwi ya te yọ nẹ na. Ya ya ka ti nẹ nuẹ. Ya travel. Sonia, Sonia. In fact, ya mi, a mi kele. Ẹ mianmian mwẹ o. No, sir, emwi ya te yọ nẹ o. Ituọ. Ga! Go. Wa, wa, kibanchi nia. Kibanchi. Ẹ o! Iye o! Isẹ. Àwọn tí Olúwa mi. Ọnisẹ, iso, iso. Àwọn tí Olúwa mi. Ọnisẹ. Wọ́n yà tó bọ̀ sùúrù ẹ̀ náà, wọ́n yà sùúrù ẹ̀. Sadọlọ. Sadọlọ. Mẹ te mo pe wiri ẹ kẹrẹ na, na ẹ receive phone call. Ọwọ ya wo to mo mu tu mo mo mu o. Hey! Wọ́n bẹ tiẹ̀ nana. Àwọn ọmọ ẹni ọmọ tó ti á dé. Ẹ o. Ẹ o. Sandasi. Wẹ kọ mẹ wẹ. I ka wọ ghẹrẹ. Ọmọ wo? Iya ka rriọ ghẹrẹ. Iya ka rriọ ghẹrẹ. owa. Ọnise. Ao! Ọnise, Ọnise. Ao! When they Sarudazi. Mami ọmọ. Mami ọmọ ya wo do wo mu do wa mo mu. Ikọ mẹ mi. Wa wo mo bẹ o. Ọnise. Aya ijo egbe. Eba, awa mẹ mo. Eba, mami ọmọ. Ọmọ avbe owa. Avbe owa. Avbe owa. Wa sọ. Ọmọ mi avbe owa. Avbe, Ọnise. Mẹ ke nọ ọmọ lẹ. Ọmọ na wi ya tọtọ lo wa imẹ. Ọ wẹ ya wẹ ne ya mẹ yọ sẹ ye yọ sẹ ja. Mami ọmọ. Mami ọmọ. Mami ọmọ. A dọ mọ na, a dọ na yi. Awọ na. Iye. A si eke yọ wa na. Baba o. Gu mwẹ miẹn ovbi mwẹ. Sọfẹ yi egbe. Sọfẹ yi egbe. Wa gbe mu omu wa dọlọ mọ nọ. Lele ovbi mwẹ na kọkọ ẹgbe. Baba sọfẹ yọ. Sọfẹ yọ. Lo dia da ke kua lọ re. Lo dia da ke kua lọ re. Ọsẹ ọja nọ re, kemwi nọ rẹn, kemwi ne ọ ma rẹn, ọkpa gbọn. Leave me! Hey! Musa, vbe a ru nẹ, vbe a ru nẹ? Please! Vbe a ru nẹ? Abiesi nọ mama. Eh? Oya, get up. Move. Move. This is my brother house. Mo yi, mo yi, we to wa. Osakpa nọ, ọrẹn na ya ye. In fact, I'm not the landlord of this house. Ọse na ya kpokpa agbọn nọ, ọ wegbe. Iye. Ọ ma gu mwẹ tota ye owa ọdafẹn mwẹ ne I ke mọ nọ sia ẹdẹ. Ọ ma gu mwẹ tota ye owa ọdafẹn mwẹ ne I wẹ, I ma wẹ, I ma wẹ. Sadolo, Sadolo, Sadolo. Ghe emọ ne u mu pẹpẹpẹ o, ghe emọ ne u mu pẹpẹpẹ, u ma ye iran rre o. U na kpasi mẹ, u ma ye ima rre. Erriọ uwu na ya, erriọ uwu na ya. The most sweetest thing in our life, he took it away. Erriọ uwu na ye, erriọ uwu na ye. Oma, Oma, my daughters, I rre emwa ne uwa, no matter what, I will try my best to stand strong for you both. Stop crying. Wa i viẹ, wa i viẹ. Emwa na ma sẹtin, ima ghẹ vbe ma ya vbiẹ emwa na ne ẹdẹgbe ẹre. Erriọ ne ma ghẹ vbe la egbe vbe asọn na. Wa ghi ma la emwa, wa ru, my princesses, wa ghi ma la emwa. Oya, mu kpo wẹ, mu kpo wẹ. Mu kpo wẹ. A miẹn o, ọmọ na biẹ o, ne ọ ma ọkpa, ne ọ ma eva, ne ọ ghi rrie oya, yọ ghi susẹ, okpagbọn, ọ wegbe. Osakpa nọ, ọrẹn na ya yẹ. Osakpa nọ, ọrẹn vbe na ya ire. Okhuo kpagbọ, ọ sẹ na ya. Okhuo kpagbọ nọ, ọ wegbe. If your father was to be alive, we would have been passing through this. Deghẹ uwa rre agbọn, deghẹ uwa rre agbọn. Ma gha lẹ ẹbọ na gberra. Ma gha miẹn ẹbọ na vbe fe. Ọmọ na biẹ o. It's okay. It's okay, Olise. Where is here? Where is here? Where is here? Where is here? Kakabọ kọn uwa kakabọ. I ya yi wẹ eni Ẹdo ya mwẹ, eni ne mu nian ni a ye fi iran re. Baba, okhuo ma mobọ a tie iran eni Ẹdo mu iran ni. Gift na, Esther na. Apa ẹ? Esther. Wẹ, wa nana. Wẹ na tie wẹ. Wa bu a tie wẹ. Ahun ni mwẹ. Ọkhan mwẹ, ẹ ye nọ. Vbene uwẹ di, wẹ wa esọn ne ọ rre owa. Vbene ẹ ye na, ahun mwẹ nọ. Irẹn titi ọkhan mwẹ. Ọnii ma rhie ma wẹ te ima wẹ gba wo yọ dọ. Wa bo khian, I ka bọ kpọnmwẹ uwa ya fẹ ne uwa ya rre. Eyẹ mwẹ na, ẹ ku ka bọ rhiẹnrhiẹn mwẹ. Wẹ ko ta, wẹ ko yanyan. Ah, ọmọ okpia rre uwu suẹn emọ ne ọ biẹ ne ovbi uwẹ. Ẹ gọ ni. Ne uwẹ na wa nẹ, nẹ, nẹ. Wa fi ẹre fi mẹ ko ta o. Wẹ tama. Ọmọ okpia o, ọmọ ọna ọmọ okhuo, ọkpa ya khin. Ọmọ ne ọ gha ru ọmwa, ẹ a ta. Ẹghẹ ne ẹdẹ, ọmọ okpia na ru ọmwa. Ọmọ okhuo ru ọmwa sẹ. Ne uwẹ ye na. Yes. Ẹ nọ. Uwa miẹn ọmọ okhuo eso yan ru wẹ, ọ ma sẹ ọmọ okpia. Ẹ dẹ tọ ni. Uwa i fi obọ ya ma uwa. Ibiẹka nọ vbe rre na, u ka vbe rhie ọkhọ. Itu ya nẹ, wa bọ khian. Itu wa. Ha, i wa wa. I wu wa bọ khian. Okay, iran yin o. Wa bọ khian o. Irhu wa. Ma họn, wa ya ma fian ma. Iye uwa, ẹ na khin. Ọ wa kpakakpaka o, ọmọ wa kpakakpaka o. Owa ma, ẹ wa khin. Wa, a ya ma fi uwa. Wa ghe wa miẹn vbe dẹ. Wa na rẹ. Ẹ gha dia vbe obọ mwẹ sẹ. Erha uwa na rre agbọn vbe na. Erha uwa sẹ ma rhe emwa. Okhuo kpo ma gha ye, ghi ye uwa rẹn kpakpakpakpakpa na. Okhuo gbo, sokpan erha uwa, ọ bọ uwa na sẹ vbe iran na. Baba, iye, wa do ta emwa na. Ọ ma ke ma rre erhọ. Deba rre agbọn, ọnii ma rhie ma wẹ, ọkhan mwẹ gha, ọ gha wa uwa rre. Ao. Ekene evbare na ma fo, evba wa khin na rriọ. Wa họn. Wa wẹ ẹse. Wẹ ro ọkhan mwẹ. Ẹ ru mwẹ ya wọ ni, u ya dọn. Wọn ni kha na, ẹ dẹ dọn yeye, a ghe ma o. Ẹ gha fẹ ma fian. Iye baba. Ayi wẹ, wa na miẹn evbare. Uko ni, evba ni mẹ le, u khuọnmwi. Lare, mudia, mudia, wa viọ eku ye na rre. Ẹ te wa rri evbare. You dey chop, you dey hungry. Wẹ ego wẹ họn. Miẹn. Rhie ihu, rhie ihu. Wẹ miẹn, wẹ miẹn, wẹ miẹn. Urhiọ. Miẹn. Ẹ te wa rri evbare. Wa rhie wẹ miẹn wo mwẹ. Iye Osanobua! Iye Osanobua! Uwa viẹ, wẹ viẹ emwi mwẹ. Emwi ya ma, emwi ya ma, emwi ya ma. Ẹyi la wa o, ẹyi la wa o, ọ la wa o, ẹyi vbe la wa o. Iran ma vbe mwẹ, wa ọ, wa ọ, wa wegbe uda mwẹ. Wa la, wa la, wa la. Wa ye la wa, wa ye la wa, wa i viẹ. Ah, iwudu wọle nene. Ivbi uwẹ, ivbi uwẹ. Ẹnu de nene mọ wẹ na ka wan mọ bọ. Ẹhẹn. Wa egbe mi ye mọ hun ne ikẹ na. Imi he gbu wa na. Uwẹ a gbe mi. Iyo ni ye mi abara yo wẹ. Wa ye wẹ money, e money ya wu mẹ nọ. E money ya wu. Wẹ ye ba. Ọni uwẹ, ọni uwẹ. U na wan mọ bọ. Ba vbe mọ. Oke mudia nẹ gu mwẹ nọ wọ ta kpa. Avbe ọmọ gha kẹ do. Avbe ovbi uwẹ nọ ma sẹ nọ levba ẹvbo wa. Iya. Ọ gha kẹ do rre, egbe na wọ, ọ ti ya wẹ. Ọgbẹni ọhẹ wẹ, ọgbẹni ọhẹ wẹ. Madam. Ẹgbẹ, ẹgbẹ, mọ kẹ gha lẹ nuẹ. Madam. Mọ kẹ gha lẹ nuẹ. Madam. Mọ kẹ gha lẹ nuẹ o. Gbẹmẹ o, gbẹmẹ. Ah! Gbẹmẹ, gbẹmẹ. Madam. Gbẹmẹ. Uzọ obọ, uzọ obọ, uzọ obọ. Isubi yọ, madam. Subi yọ. Subi yọ, madam. Ah! Wa du ye rẹ. Ẹ jẹ uwẹ. Ẹ bẹ ni ẹ, u ye yan ya. Egbe ọkhuẹ. Ẹ rẹ ne mẹ vbiẹ, egbe ọkhuẹ. Eru ẹhẹn vbe a ye. Egbe ọkhuẹ. Wa, uhunmwu owẹ ne ọ gbọnọ hana tua. Rhunmwuda wẹ, u ma rhie ẹghẹ ni biẹ ka ni, ne ya wan owa na. Wa zagha. Evba na ma rhulẹ, ekpọti. Wa lẹ vbe uwa. Ude. Ude o. Ude house. Ladian, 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 ladian. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Na me get the people for house. Ya wa gbe mwẹ vbe owa. A wa ne wa gbe mwẹ vbe owa. Tota, tota, tota. Tota. Tota, tota, lare, tota, tota, tota. Tota, Nisa, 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 tota. Vbọ sunu? Ya gbe mwẹ vbe owa, egbe ni do ta lo ma wẹ. Vbọ sunu, wẹ uro na gbe. Ọvbokhan ovbi mwẹ ne, ovbi mwẹ ne ọ wu vbe Ẹdo. Ọvbokhan ovbi mwẹ ne ọ ya yu egbe vbe ọmọ wa vbe Ẹdo. Ọ fi ivbi ẹre o, a wa mwẹ na gbe mwẹ ba ẹsin. Ọ wẹ evbare ni mẹ le, evbare ni mẹ le, ọ dia agbọn fi obọ kpakara. Mẹ ọkpa ikpolo, mẹ ọkpa ibalamẹ, mẹ ọkpa wẹ ya ile nẹ, ya ikpa itere, iran vbe ivbi ẹse evbare na re. Ẹ i mẹ i na ladian nian. Mẹ i ghe, emwi ọkpa ọkpa kan ne ọ rre uwu esi ni mẹ a vbe ya rhie evba, ẹ i yin enu rhunmwuda na. Nene a wa mwẹ ne ọ gbe mwẹ na. Mẹ i te rre ọvbokhan mwẹ zọ ye efra. Efra ọbalọ, ọbalizẹ. Iran i rriọ, ohu ni mẹ ma i miẹn emwi owo ni na gbe yan. A wa mwẹ gbe mwẹ si o. Ọ ke gbe mwẹ si o. Ọ ma mu rhunmwuda emọ, rhunmwuda uwa, rhunmwuda ni, ọ rhunmwuda egbe uwẹ. Ọ wa gbe mwẹ si o. Hey! Ọ ka wa mẹ dan. Ọ wa mwẹ obọ, I ma do tama wẹ. Ọ wa mwẹ obọ, wẹ ma tama mẹ. Ẹ o, ọ na rhe gbe mwẹ yọ mọ. Anise. I ka tama wẹ na, I ka tama wẹ. I ma ghi che vbe Anise, I ma ọ serious sẹrriọ, Anise. Ẹdo wẹ emwi ne okpia ru, ekhọe yi. Anise. Owiẹ na khuẹ fio, imẹ he ni rhie wẹ rrie. Uwa rere do vba, owiẹ na khuẹ fio, imẹ he ni rhie wẹ rrie. Ena gha miẹn otete emwi na ya fẹfẹfẹ. Ena ya gha sufo mwẹ. Ọ gha too much gbe ni, ọ gha too much gbe. This is getting too much. Ọnise, wan, owiẹ na khuẹ. Wa rrie na, ọghe pastor. Owiẹ na khuẹ, ọ ya rrie wẹ sẹ wa ni wa ekene a rrie wẹ a rrie. Ọnise. Ọmọ. Ọ si wẹ ki. Gu mwẹ wẹ nẹ, gu mwẹ wẹ, I rrie owa. Wo rrie owa. Ghẹ la owa, wo rrie na. Ghẹ la owa. Ghẹ ya wa ro do. Ghẹ la owa. Ya sẹ otọ ni vbe ẹnu tu ifu ya re. La owa, la owa. I rrie owa. Wẹ sẹ. Don't worry, my daughter. Very soon. Ma werriegbe a rrie Ẹdo ban, mu ziegbe. Mommy, I'm hungry. Gift. Ma. Ọ ma tota. Agbọn ne ima ka live vbe Ẹdo, ẹ i ma hẹn gha live vbe owa na. Vbọ siẹ? Igho uwa ghi rrọọ, owa na ghi rre uwa vbe iye uwa nọkhua na hin. Ẹ vbene ima ka ya rri evbare fo fo fo, ẹ i ma hẹn ya re vbe owa na. Lahọ, you have to manage with me. Eh? Everything will be okay very soon. Gift. Ma. Lahọ. Yeah. Mommy, I don't like the way Grandma treats us. Grandma is always grandma. Ẹ worry ne I ya ma. Ẹ o, ẹ o. Esther, my baby. Gift, my baby. My beautiful daughters. Ọkọ. Ẹ o. Iyẹ. Ya wa. Avbe ọmọ, vbe ya ye ẹre? Lahọ, emwi ne I wa tie uwa ba ẹre na khin, wa la wo. Okhuo ni ye, ọnii ya owa, egbe ọghẹe ọ tọn gbe, egbe ne ọ balọ ẹe, ẹ i ra agbọn hẹ ẹkẹ ne I dee. Irẹn ne I ya fẹko ya manage ẹre khian rẹn, ọ zẹ na, I zẹgẹ fi ẹe ma owa, ẹ wa rre nodẹ, odẹ ghi na wẹ gha ye. Eni ya fẹ ẹre tama uwa, kevbikevbi ne ọ rhirhi ru, wa gha ghe vbe aro. U gha gualọ igho ne u khian dee, u khian ya nọ ẹn, ya khẹ mwẹ. Vbe ke na rhie, rhunmwuda wẹ wa, u na wa fi obọ gbe ye udu na nọ ẹn. Eo! Emwi ne uwẹ do mwa, u khian wan egbe, u khian vbe a kha wẹ ọsẹ ne u na rre emwa. Ẹ i kha wẹ irẹn ọ bia owa yeye, ne uwa miẹn. Eni ya fẹ ẹvbo ne I tama uwa, wa la o. Evbare gha rrọọ, a i koko rriọ. Ọ wa sẹ asẹ ọghe irẹn nọ, wa sẹ egbe, I gha rre, I gha rẹn ne iran wẹ hẹ. Irẹn kere obọ kan ẹre, ne ọ na wan. Sokpan ne ọ na rre owa, ọ na wa start nẹ. Ọ ma, ọ gbọ, ọ gbọ vberriọ. Ọ kere obọ kan ẹre, obọ kan ẹre, ọ yọ. Ẹhẹn, I fẹko ya manage ẹre khian. Na baba. Ẹ i wu tama uwa. Ena ko ya do yeye. Iyo. Na ni ye vernacular at all. Grandpa is not vernacular. Eko ẹ tẹre nọ, ino bi gbagbe nẹ. Wa gha wẹ do na zẹ o. Una hear the way I take talk am now. I talk am say, make una dey learn Edo. Na do. Oh. Baba. Ẹ mọ mọ. Wa ya gualọ emwi ne uwa re. Ẹ ke ne ọse mwẹ ghi vbe rhie Osanobua. Ẹhẹn. Ẹhẹn, na you are the fan. Iran te ya de mi. Ena khin na, mẹ wa gualọ uwẹ eso owa, iyobọ ne ọ kẹe. Ẹmwẹ na lovbiẹ obọ ẹlẹ na dee na. Ẹ wo khama ẹre vbe ẹdẹrriọ wẹ, u mwẹ eke ne u rhie mwẹ rrie, owa ya zighi. Ii, wẹ ghi ghe mẹ ma rre. Isẹ evba ni, iran wẹ rre owa ghe ọ rrie Ibadan. Ọ si ẹre ne I na ma rre do tie o. Ibadan yẹn ye abi ẹvbo na rẹn sẹ? Ẹvbo na ye. Ibadan ne ọ rhie odọ, irẹn na vbe ya rrie ẹtin. Osa, iu. Baba, ena ghi ma. Ẹdo wẹ emwi ikpẹ ne ọ ya ma, ẹ te ọkpẹ rria. Ọse nẹ, ọna ghi egbe na, ọna ghi egbe na. Mudia, mudia, gu mwẹ gu wẹ gu. Ah! Ibadan ne irẹn rrie ni, irẹn mwẹ ẹtin. Ọ vbe bu ne ọ vbe mwẹ ẹtin sẹ ọre. Ọ vbe ya rrie ẹtin ba ẹtin, ẹghẹ ne I wia wa rre wẹ, wa gu ẹgbẹe ne I ya wa re wẹ. Ah! Ọni sẹ. Emwi ikpẹ ne ọ ya ma. Oh. Emwi ikpẹ ne ọ ya ma. Wa ghẹ gie a nian. Ọ wa rre. Ọ ya, ivbi ẹre mwẹ nian. Ọ wa rre, ọ call mẹ wẹ irẹn rre ni. Ọ tie mẹ, ma wẹ gba wa khian. Ọ ma sẹ, ọ ma sẹ na mu uwa nu si egbe ne si egbe. Ọ gẹni mẹ te vbe rhie. Ọ si sẹ nọ ye. Ọ si egbe tọ. Ọni sẹ o, la wo wo ye, ẹ ghi gbọn mẹ egbe. Kemwi ne ọ rẹn, kemwi ne ọ ma rẹn, ọkpa agbọn nọ, ọ wegbe. Wa ma miẹn o. You dey pick pawpaw na? Pawpaw. E pawpaw ne ọ ma vbo. Ọ wo nẹ? Gift. Ma. Evbare rre. Ẹ wa na pick pawpaw. Ma wo gho ye, ọ ye gu mwẹ muẹn. Eh? Evbare rre, wa ma sẹtin ziegbe evbare. Unu wa mwẹ gbe ima, ma sẹtin ziegbe. Ẹ herọ ikẹ na. Mu ye otọ ye wẹ. Herọ ikẹ. Eh? Mama, we no wan chop beans. Every day, beans and garri, beans and garri, beans and garri. Ghẹ, owa ni ima ye na. Ma any choice. Ma any choice. Ne ima rhirhi miẹn ma khian gha re. Ọna ẹghẹ ima na rre Ẹdo, ọna ẹghẹ ne erha uwa na rre agbọn. Wa la ọ. Mu pawpaw ni ye evba. Keep it there. Where is your grandma? She were talking, talking and she left. Ọma. Ọma, wa la rre vbe owa. Come inside, come. Wa ukpo kpagbọ, ọ si sẹ nọ ye. Ukpo kpagbọ, ọ si ọya nọ ye. Uwẹ sẹ, ẹgui, ghi ma sẹtin dọlọ sẹ kere ye. Rhunmwuda wẹ, emwi eso ni ru khian uwu egbe. Rhunmwuda wẹ, egbe ma wa kho ghi mwẹ. Oduwa, wa khian ta vbọ yi, de imẹ ma rẹn yi, iran ya fẹfẹ yọ sẹ wẹ, iran ya. Iran ya, I ma ku ye, iran wẹ emwi ko ma wẹ, deba ologho, ologho ne uwẹ lele khian, iran ya, I ma gbe atọ, emwi ya fẹ ne ọ sẹ Oduwa, iran ya. Ya te gbe uwẹ Osanobua na wẹ na ma miẹn. Vbene u khian emwi gbe, e ya fẹ, e ya fẹ nian. I do da ma sẹ uwa vbene I do a gu iguẹ gui ra. Ẹ o, I gu ẹgui o. I gu ẹgui, wa na ma. Ẹ ma ya fẹ mwẹ wan ni. Ẹ o. Ọmọ na sẹ evba, ọ gha ta lọ ẹre na, wa otọ do ẹre miẹn ye. Ọ ma rre, ne uwẹ na rẹn ne ọ sunu da mẹ na, ọ zẹ wẹ ta. Wẹ, I rre o, I ma rre o, ọse, ẹ ma ye vbe khin. Ilu ẹre nọ, ọtẹn mwẹ o, lahọ, emwi ya fẹ ne ọ sunu da wẹ, vbe ka tama irẹn ọnrẹn, I gie odu, ọ wẹ khian mwẹ. Ẹ lele unu agbọn, sokpan ẹdẹ ọkpa ke ẹdẹ ọkpa, ọmọ ne uwẹ biẹ, u ma do biẹ, wẹ ẹre nọ, emwi ne ọ sunu da ẹre, wẹ de bi wa dee, ọmọ ni ọ gha rrie owa. Ọ gha rrie owa, emwi ne ọ kpa wẹ rere. Avbe orhiọn wẹ, wa gha rrie owa, ma ọ rrie owa. Ọ rrie owa, lahọ, lahọ, ebo ya wu. Baba. Ẹ worry. U na ta na. Ọ na gba aro eha ne ọ te wẹ ọ gha rrie owa. Ọ rrie owa. Ọ rrie owa sẹ. A ma fi do ẹbi yẹn. U ma wokọ, u ma gbe ovbi ọmwa, u ovbi ọmwa kọ. U do na wẹ, u keep do suda wẹ na. Egho ne ọ rrọọ, wa miẹn vbe ọsẹ. Wa miẹn vbe ọsẹ nian, you see the result na. Better one, betterment of the result. E go reach your hand. Wẹ si. Ọni the better prayer mẹ pray ni wẹ zẹ. Sẹ. U ma ugbọ wẹ yọ ma, u tin, u lọ, do di ya wa di ke wa da. No, wa miẹn. Wẹ si. Wẹ ne ọ khian su ya ba, ọmọ ne ọ wẹ sinu wẹ, ọmọ ne ọ ya ju wa. Isẹ. Isẹ rọ khian ye. Isẹ. Na gbọ. Wẹ si. Na gbọ, wa miẹn. Wẹ si. Wa miẹn, wa miẹn. Eni ya fẹ ni a do miẹn wẹ ghẹ. Wa vbe khian hẹ, wa vbe khian hẹ. I ma gu ma do miẹn mwẹ o. I ma gu. Ẹvbo uwẹ ọre imẹ orhiọn, imẹ feel ẹvbo uwẹ. I dey feel you. I dey feel you. And my old friends. I dey feel you, I dey. Da ọ gha rre ma, ẹ mọ ẹvbo. Wẹ si. Ẹvbo ẹgbe. Ne tama ẹgbẹ vbe ọdiọn wẹ, ẹvbo ghẹ rria. Ẹ wọ tobọ dọlọ gha dee la do miẹn mwẹ. Ne u miẹn mwa o, ne u miẹn mwa unu. Ne u nọ wẹ vbe a ghi ye hẹ. Wẹ si ka bọ. Awẹ rọ ya, wẹ ya fẹ la wẹ. Ha? Ẹ ha mwẹ nọ dọn. Awẹ ye okhuo na sa nọ bua. Vbene ẹdẹ ye wan sẹ na nian, ikpolo, a ma ye ikpolo. Eo! A ta! Erhan ne a ya le evbare ne odẹ, vbene ya sa ghẹ na sọn wẹẹ, ne iran mu erhẹn ye owa rhunmwuda wẹẹ, iran ye kokẹ. Vbene ọ ye erriọ yeye. Ma miẹn ne ọ kpolo. Maria be! I Maria be a yin ọ! Eo! Ina na yira na. Wa go, wa ye ni mwẹ go ba. Ka khama wẹ wẹ ne u gha ye ni mwẹ go. Ẹ mẹ wẹn. Ekẹn, ọ de ne ovbi ẹvbo mu yi. Maria be. Te okhuo rhie owa na yi. Te okhuo ne imẹ rhie zẹ vbe amwẹ ne ọ rre owa na. Okhuo wẹ rhie owa. Ẹ, zẹ vbe amwẹ. Ẹ wọ ọkpa gha tobọ wẹ rhie ta okhuo ne u rhie. Wẹ mẹ rhie. Wẹ mẹ rhie Maria be. Wẹ mu igho yọ hu Maria be. Vbọ sunu na? Maria be. Wẹ zẹ ma na rhie ẹghẹ na. Vbe ọ ghi zẹ ma na mu emwi ke wẹ, a wa vbe gha rhie vbe uwẹ na. Wa na miẹn wẹ a i wa ma ye fo la ma ye dọlọ wẹ na. Maria be. Uni. Ẹ wẹ ya kun ẹ. Ọghọghọ wẹ kẹkẹ ne wẹ kẹkẹ. Iran vbo ni? Iran kun iran ke Ẹdo rre. Ra, iran tobọ iran ke Ẹdo, tobọ iran tobọ gha dee. Vbọ ghi kan ewu kan iran vbe uwẹ banbanna. So, avbe ovbi mwẹ vbiẹ vbe owa, ejẹ mwẹ vbiẹ vbe owa. Wẹ na wa gbobọ, u na wa gogbo, ma ya bu, ma ya bu, ma ya bu, imẹ do koko erhẹn. Ọmọ ne ọ bọ owa ne ima vbe wẹ, a ma miẹn ọmọ. Eo! Ẹ i vbe sa. Eo! Maria be. So, ne imẹ do kpolo, imẹ rhie evbare ne uwẹ. So, wẹ gele rhan unu, mẹ a lele ne evbare, wẹ rhan unu wẹ kpo. Ẹ ni ki mi. Sorry, ayọ mi. Maria be. Ao! Wa na na. Ovbi uwẹ. Ọvbokhan ra khiẹ. Wẹ, eo, a wa mwẹ ma ghi miẹn, erriọ ghi ye a, erriọ ghi ye, ọ ghi ye, do tota ke ima, wẹ do kha wẹ, ọ ma ghi kpolo, ra, wa ru igba ta kpẹn, ọ ma ghi kpolo, wẹ kpolo, Maria. U ma miẹn vbe ukọ hẹ, ukọ dẹ wua. A tama wẹ ọmwa vbe tọkọ ẹbẹ tutu wẹ kọ ẹn. A biẹ ne ọmọ ne ọ wu, I ki guan. A biẹ ne ọmọ, ọmọ ni mu ye ẹkpo imẹ na kiagba kiawọ. I ma miẹn ọmọ, ọmọ ne uwẹ ye ke uwẹ na, u ma miẹn ọmọ. U na ro ne ọvbokhan. Ọ te sukẹ abọ gborriọ ọdọ vbe, wẹ a ye miẹn ọmọ. Iya! Gba gbẹrẹ iwọ, gbẹrẹ iwọ, gie ekhue gha muẹn, gie ekhue gha muẹn. Ẹhun. Wa ka. Rhunmwuda uwẹ mẹ khin na fi ne I ya ta lẹ mẹ wẹ. I do ni si ẹre koko je. U vbe si koko. Ikoko rẹ. U do rhie kpọki yọ. A wa gbuẹ Maria be. Ẹvbo ima ta kpolo adọlọ, a ke a le evbare. Na wa gbuẹ vbe agbọn. Erriọ a le evbare, Maria be nu lẹ mi wẹ vbe agbọn. Wa rhie kpọki. Wa rhie kpọki kpọki. Wa vbe abo buẹ, ọ i gba kpasẹ ne kpasẹ la ọ la ọ. Ekhue a sua wẹ vbe agbọn. Ebi do ẹwẹ azẹn, do azẹn, u kha wẹ, u khian hiẹ rẹ, ne ọ ma na kpolo, ne ọ ma na tọlọ. Emwa na ovbi Ẹdo, a wa gha kpolo, a wa gha. Uwu owa na, ọ gha tọ wẹ. Wa ma miẹn o, ọmọ na biẹ o, ne ọ ma ọkpa, ne ọ ma eva. Ọ vbe do gie mwẹ do vba o. Sokpan ne ọ kua ne ọ rrọọ, ọ i rre obọ vbe odọ. Ne I ka do ma wẹ ọna ni. Bye bye o. Bye bye o. Wa bye bye o. Bye bye. Alenu. Iye gha mẹ. Ah! Ọse mwẹ. Ọse mwẹ. She is in big trouble. Kai! Ọ wa Uwa viọ eyo gha die ẹguae, do ma rẹn ẹguae ne ogie. I gele rẹn wẹ uwu erhẹn nọkhua ọ sẹ mwẹ ye. Wa viọ iran kpa, a die ẹguae ne ogie. Wa ukpokpa gbọ, ọ si usẹ nọ ye. Ukpokpa gbọ, ọ si oya nọ ye. Kemwi nọ rẹn. Odọ wẹ te wa rrie na. Odọ wẹ. Ah, egbe wẹ gele wa ziẹn emwi ne ọ bun. Egbe gele wa ziẹn emwi ne ọ bun. Ah. Emwi na ro mwẹ sẹ nọ. Emwi na ro mwẹ sẹ nọ. Arowa, kẹkẹ vbe avbe yo, kẹkẹ vbe ọvbokhan ovbi mwẹ. Ọ na viọ iran rrie ẹguae nọ. Iran na gbe, ẹguae na wa mu mwẹ vbe ibẹghe iran. Ọvbokhan wẹ na de, ne a gie. Ẹ wẹ gi mẹ na, ọ ma kpẹ ne imẹ ka bu wẹ wẹ ne uwẹ rhie mwẹ na. Uwẹ i do ya dẹ. Ọse mwẹ nọ, ọse mwẹ, I ma ya ẹguae. I ma ẹghẹ ọnii emwi ne u zin vbe owa. I ma, ọ te wa ye imẹ mu ohu die owu wẹ na, since I miẹn ọnii, irẹn miẹn ra. Okay, na uwẹ na sẹ ne ohu na mu wẹ. Ee. Mẹ ne ọ rre uwẹ kẹrẹ rhie do ohu ma mu wẹ. I ma rere. Wa ya. I miẹn ọnii, ogie na khuẹ. Wa rrie. Ma ya miẹn kene kene u rhie wẹ rrie, ma yo. Ọmọ. Ma wa yo. Dọ vbe kọ wẹ kọ rre wu rhie mwẹ khian ikpọnmwẹ Osa. I wi ma gha wa yo. Wẹ sẹ. Ma yo. Ọma, I te miẹn odọ wẹ te rre, I te wa miẹn ne I wa rrie owa. Ọma. Ọ wẹ iran do. Ẹwẹn wan, a kọtọ rrie owa yo. Ọ si sẹ nọ ye. Ukpokpa. Ena iran wẹ wa ye uwu egbe kẹdẹrẹ gha dee. Iye mwẹ. Ọ vbe tie na. Awa mwẹ, eni uwu ghan, ọ ghi ye mwẹ re. Irẹn i so ne imẹ ọguọguẹ egbe. Ba vbe ọvbokhan vbiẹ ne ọ ye uwu egbe ọkpa vbiẹ wa vbe ẹvbo ebo, vbe Ẹdo. Wẹ ma rhie igbe vbe odian, ma tie Ẹdo ẹvbo ebo. Ẹdo ne iran je vbe odọ. Ọmọ ke do wu, ma ma rẹn emwi ne ọ khian ize. A wa mwẹ o, emwi rre, ọni ma dẹ kan yeye. Mẹ yẹn wa tie uhunmwu dan. Emwi uwu gha, emwi uwu gha i wa ru mẹ. Mẹ miẹn wẹ. Ah! Don't worry o. This is serious. Hey. Egbe ziẹn emwi. Ọse mwẹ. Emwi ne ọ wa mobọ ye egbe balọ imẹ, ne a wu imẹ ma na rẹn, ọ ma na rẹn ke emwi ne I wa ya sẹ rae na. Ọmọ kpataki ne ọ bọ owa rrie ima vbe ẹre yi, igho ne ọmọ rhie ne ima ma ye ẹre na, ẹ i vbiẹ, ẹ i vbe rre do gbe ima ẹre na. Ọmọ na te otọ, a wẹ ọmọ wu. Ma ma miẹn ikun ọmọ, ma ma rẹn eke ne a bẹrẹ ọmọ yi. A ma miẹn ọmọ, eni rhọkpa rhọkpa, ẹ balọ awa mwẹ egbe. Ẹ balọ egbe. Ọvbokhan i wa rre nian, ne ọ ya tie tota ne ọ nọ ẹn, vbe a bẹrẹ awa yi, vbe a wọ nọ na yi, ọ wa wa fi emẹ eva bu mwẹ a dee. I ma miẹn uwu iran, iran wẹ ne iran gualọ erhunmwu ẹn khian. Ọmọ, de ukpo ne imẹ khian koko emẹ eva na nọ khian do a ye vbe ivbi mẹ. Sister, tama mwẹ. Ọnise, ọnise, ọnise. Tama mwẹ o, tama mwẹ. Ọ lele egbe ya tọlọ ma, ah! Tọlọ, ọnise. Ọ wi mẹ, ọ na wa gbe mwẹ, ọ wẹ Idẹdẹ, ọnise. Ọ wa wọn bọ, ọ wa gbe mwẹ ijọmọ wu. Bọ ọmọ vbe okhuo vbiẹ ẹre, ọmọ i ma miẹn ikun ẹn. He, odẹ tama ni ọ i tọ na ma. Egbe ziẹn. Ima! Ọnise. Ima ma ki a tọ na ma. Ọnise, ọnise, na. Ima tọ kọ ma wẹ. Ọnise. Ima mẹ ni ki a tọ na. Ọnise, ọnise. Uwa wa mwẹ, ọnise. Uwa wa mwẹ ma obọ mwẹ. Ọnise. Egbe ziẹn ni gbe. Ee! Ya wa wi mẹ khọ. Ire Emmanuel. I ma miẹn ọmọ. Ire Emmanuel. Irọ vbe iye. Ire Emmanuel. Ire ni a wa rrie. Ena ya fẹfẹfẹ ne ọ wa sunu na miẹn ototọ ẹre. A gha miẹn ototọ ena ya ne ọ wa sunu na. Ya wa mwẹ obọ vbe egbe ovbi mwẹ na. A gha miẹn ototọ ẹre. A gha miẹn ototọ ẹre. Egbe balọ mwẹ o. Egbe balọ mwẹ. I ma miẹn ọmọ, I ma miẹn ọmọ. Ọnise. Ẹ wẹ ne kpa rhunmwuda vbe obọ ovbi mwẹ gbe mwẹ. Ọ si sẹ nọ ye, ukpokpa gbọn, ọ si oya nọ re, kemwi nọ rẹn, kemwi ne ọ ma rẹn, ukpokpa gbọn nọ, ọ wegbe. Wa ma miẹn o, ọmọ na biẹ o. ọkpa ne ọ ma rẹn eva, ne ọ ghi rrie oya, yọ ghi susẹ, okpakpọ. Esther Gift. Wa ma die odian, wa la rre. Ma. Igini. Iran ko tian ba ẹke Esther Gift, Esther Gift. Hẹn? Wa te gbe ọkhian. Wa vbe wa so vbiẹ. Hẹn? Uwẹ. Iye. You. Iye. Ọma kpọlọ ma. Ah! Wa ru vba yi kpagbe, wa de vbe do koko erha. Eo, iwuo, Esther Gift gbe mua. Ya kpọlọ ẹre na. Kpagbe. Wọ ka lele nẹ. I ma khama wẹ, wa ye obọ wẹ mu. A ma mu nẹ nẹ. Iwu. Igi. Lare, mẹ hiẹn rre uwu owa vbe odọ. A miẹn okpia ne ọ levba nokhuo. Wẹ vbo? Iyo, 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 yẹvbo, yẹvbo, sẹ na vbo. Ghene o, ghene o. Moki, Moki, Moki. Ọsẹ baga. Moki, ọsẹ baga. Ọsẹ baga. Ọsẹ baga o. Ọsẹ baga. Ọsẹ baga. Iu. Awa nene. Iyo. Ẹ ni baba mu ya lo, ọ ya lo ẹ. Ẹ ni baba mu ya lo, ya lo. Ọ wẹ ni ya lo ẹ. Iye, iye o. Irun ti biẹ ka ni, wẹ ni sẹ otọ. Iye ni ya sọ. Awa ghi ya lo evba ni. Ẹ, ọ ya nọ, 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 ọ ya nọ. Tẹni ma ni tutu mẹ rre ba wọ na. Eri ma teta. Tẹni ọ ghi ọgọ mẹ wẹ. Ẹ mi na gbe na unọ ma, unọ ma. Wẹ ni biẹ ka gha mẹ mẹ. Eja, avbe eja wẹ gha mẹ mẹ. Awa ghi mẹ mẹ. Tẹni i ka mẹ. Ija! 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 Ija mẹ wọ! Ija! Ọ si mẹ gua! Ọ si mẹ gua! Ọ si mẹ gua! Ọ si mẹ gua! Awa mẹ nọ, ije, awa mẹ nọ, ije mẹ o, ma gie ni gha awa, awa mẹ o, awa mẹ o, ije o, ọkpọ na, iran ma yi, ma lu kilo, ma ka yi, ije, ya tie vbo, ibuda, ibuda. Wa ukpokpa agbọn, ọ si usẹ nọ ye. Ukpokpa agbọn, ọ si oya nọ re, kemwi ne ọ rẹn, kemwi ne ọ ma rẹn, ukpokpa agbọn nọ, ọ wegbe. Wa ma miẹn o, ọmọ na biẹ o, ne ọ ma ọkpa, ne ọ ma eva, ne ọ ghi rrie oya, yọ ghi susẹ, ukpokpa agbọn, ọ wegbe. Wa kede. How you doing? How you doing? Who be your mama? Iye, they can do work, they might do. Where una from dey come? Na because na English una dey speak. Wa kede. Go buy something. Go where? Wetin una go buy? Wa do ma kpo wa. Kata ma go wa na. Wa kpa wa na. Wa na. Ije la o. Ije, ije, ije la, la, la. Ije la, wo, wo, la, la o. Oya, sikala. Ije la o. Sikala, ya, sikala, dọla wa. Baba. Awo, baba, ase. Baba. Ase, ase. Baba. Ọse na ya kpokpo agbọn na, ọ wegbe. Wa kpokpo agbọn, ọ si usẹ nọ ye. Ukpokpo agbọn, ọ si oya nọ re, kemwi nọ rẹn, kemwi ne ọ ma rẹn, ukpokpo agbọn nọ, ọ wegbe. Wa ma miẹn o, ọmọ na biẹ o, ne ọ ma ọkpa, ne ọ ma eva, ne ọ ghi rrie oya, ne ọ ghi sẹ usẹ, ukpokpo agbọn, ọ wegbe. Osakpan nọ, ọnrẹn na ya yẹ. Osakpan nọ, ọnrẹn na ya ire. Ukpokpo agbọn, ọ si na ya. Ukpokpo agbọn nọ, ọ wegbe. Ọjọ Mẹrẹbe. Mẹrẹbe. Egui. Ọjọ Mẹrẹbe. Dọmọ. Mẹrẹbe. Dọmọ. Wọghi. Ẹmwẹ rhọkpa i wan mwẹ. Wọ bẹghe mwẹ. A gha ma dẹghe ọmwa. Wọ sẹ ni okhian na wẹ Mẹrẹbe. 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 Dọmọ. Ọdafẹn ọghe, irẹn vbo? Ọ rre evba. Ọ rre owa. A wẹ a gba koko Mẹrẹbe. Emwi ne u da ọse ruẹ wẹ, wẹ a si obọ vbọ. Comot your hand for inside. Ẹ ma, Mẹrẹbe. Emwi dan ne u ya fẹ ne u da ọse ruẹ wẹ. Ẹ ma, a wẹ who dey cry dey see road. A wẹ bẹ, baba yọ sunu. Baba ta. Ẹ ma. Uwa i na mẹ na. Ẹ ta na wẹ, ẹ ta na wẹ. Emwi ne obọ ya si, wọ si mẹ vbe yọ, oge ba emwi. You are the cause of everything. With the my down. Abe, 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 abe. Uwa ghi na mẹ. Wẹ nọ, wẹ nọ. Hey! Mẹrẹbe. Hey! Ẹ kue, kue, kue. Ẹ ma ta ta rẹ. Uma, ebi ta ya fẹ nu da ọse ruẹ wẹ, wẹ si obọ vbọ. Hey! Drag your hand for inside. Ẹ ma nu ẹ. Ẹ ma nu Mẹrẹbe. Ẹ ma ta. Ṣe bo ẹ Mẹrẹbe, ẹ ma. Ẹ ma ta. Awu ma gha na wẹ. Ẹ ma ta mẹ kunu wa, wa. So ta owi mẹ i wa na mẹ. Iyi ni. Iye, wa gha si ọna ma emi owẹ a khian emi owẹ. Mẹ ni Mẹrẹbe, ẹyẹn wa vbe mu mudia vbe adesẹ ukpo. Iye ọghe te imẹ ma dẹghe irẹn ba. Iye ọni te gberra ọghọ mwẹ. Okpia na. Osakpan nọ, ọnrẹn na ya yẹ. Osakpan nọ. Oya. Mọtu wa, wẹ ne nọ wa, emọ wa kọ mwẹ. I ya yi ne uwa ya rre emwi ya ma. Enogie ya ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ Enogie. Te uwẹ ne ọ miẹn ima ọkpa ẹdẹrriọ, ima kene ima gha ye vbe na, wẹ sẹ. Ekẹkan. Tota. Akpọnmwẹ uwu odọ a. Ẹguae na na rrọọ ọmwa, ne ọ khẹ ọ vbe rre odọ. Iran, ẹ na do gha gbe iru, ẹ na do gha re ọkhọ. Na, koyọ. Emọ wa kọ mwẹ. Baba. Wa kọ mwẹ, emọ ne ogie. Ọ kha emọ. Uwa ma nọ mwẹ. Isẹ. Imẹ, ẹguae na, ọ guare nọ, wa rẹn ra? Ẹ, baba. Wa ru vbe ẹdẹdẹnẹ, wa rẹn vbe ne I tae, wa ru vbe ẹdẹ, ma họn, ẹguae na ọ guare nọ, ma họn, wa gha ro, wa nọ, wa ghẹ gie ọmwa mu uwa. Ọ ma gie uwa gu mwẹ rre do tama mwẹ, wa khama iye uwa, aro ne uwa ro, ọ gha gu mwẹ vbe iyeke evba, I gha ru ẹre ne uwa. Wa họn ra? Enogie, wa tọ kpẹre. Okay, wa tọ kpẹre. Wa ku yọ. Ọmọ. Wa ku yọ. Ima rre ne ima do tama ruẹ wẹẹ ne ima fi evbare ye iwẹn table ne uwa die owa wa vbe. A wẹ evbare ghẹ, ne uwa gha yan ne uwa ya yin. Ma. Osakpannọ, ọnrẹn na ya yẹ. Osakpannọ, ọnrẹn na. Egbe wọ mwẹ. Vbe a miẹn ọghọghọ okhuo na, ọ ye mose mose. Ọmwa i gu mwẹ ladian vbe owa, ivie mwẹ rhọkpa ya ni lo, I ma ghi miẹn rhọkpa, egbe wọ mwẹ. I ma vbene a khian emwi iran hẹ. De te I gha rhie unu ne iran re o, wẹ vbe gu imẹ guan. Ẹo, ẹ te wa gbe Enogie, Enogie gha rẹn. Eni mẹ khian wẹ danmwehọ ọse mwẹ na. Enogie a tọ kpẹre. Ọmọ, wa guan na yin vbe nian hẹ, vbe na khu emwi na, vbe ọ sunu, vbe ivie emọ na la ẹguae na, te I khama, ne I na wẹ ne u ye obọ ya mu iran ẹse, vbe ọ ghẹ ru iran khọ, vbe ọ ghi sunu na, de ne na hia khin na. Enogie, mẹ ma ẹmwẹ ne uwẹ ta. Oduẹ ma vẹ mẹ, mẹ ma ẹmwẹ ne u ta. I tama ruẹn, I na wẹẹ, emwi rrọọ ne I ya bẹghe vbe ikinnegbe emọ na. Emwi ne nian ne imẹ bẹghe vbe ikinnegbe emọ na, wẹ bẹghe ẹre. I na wẹẹ ne u lahọ, ne u ye obọ ya mu emọ na ẹse vbene u gha ya mu okhuẹ, ne u ghẹ ru iran khọ, ne u ghẹ mwẹ ya khuo iran. De esaẹn na ya ghi khin na nian? Rhunmwuda, emwi ne imẹ bẹghe vbe aro emọ na, emwi eso rrọọ vbe ikinnegbe emọ na. Gba oghian mẹ, I na khama wẹ ne u ghẹ miẹn wiẹ ke oghian ghe ruẹ nian, vbe na khu emwi ye. Enogie, mẹ ma ẹmwẹ ne uwẹ ta. I guan nẹ, enikaro, ẹ i sẹ mwẹ, wẹ I guan rẹn vbene a guan. I khare vbene I gha kha, wẹ ẹ ọ ma ye ọ mẹ ta yi. Ẹ i do la ne u fi werriẹ ye obọ ne ọ ma ya mu emọ na rhunmwuda ẹdẹ na khuẹ. Enogie, uwẹ ghi yọ na ta wẹ te imẹ wẹ ibiẹka na khọ a? I ma wẹ iran khọ. I ma wẹ iran khọ. Uwẹ ghi yọ na ta na wẹ te I wẹ iran khọ. A i zẹ iran kpokpo. I tọ wẹ vbene. Osakpannọ, ọnrẹn na ya yẹ. Imina ni ma vbene ọ ye, wa ye piripiri, ma vbe ọ ye. A zẹdẹ vbene ọ ye na rẹn. Egbe wa wọ mwẹ. Nọghe. Eni ka wa wẹ sẹ. Ẹmwẹ ne I tama ruẹ kugba kẹghẹ, wẹ katekate ne ọ kan emọ na ni rre ẹguae, ne I ye obọ mu iran ẹse. I khama, rhọkpa ẹre emọ na khin. Awanwan ọghe iran, ọ ra khian rhie ma, ẹ ra mwẹ ne ẹghẹ zẹ ginna. Lahọ, ne u yo, fi orhiọn werriẹ, fi ekhọe werriẹ, ne u gha yin ẹse da emọ na ni rre ẹguae mwa. Rhunmwuda mẹ do mẹ rẹn nẹ, I bẹghe ẹre nẹ, wẹ odaro, ọghe emọ ni, ọ mose. Iran vbe rhie awanwan gie ima vbe ẹvbo, uhiẹn katekate vbe ẹguae mwa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ na. Ọkpa ye nọ, ma vbe ne egbe mwẹ, egbe mwẹ na, egbe mwẹ na zẹ vbe ọkọ, ma dẹ do yọ, ma mọ, ma mọ. Awowo tie kpa ya, ọ wẹ irẹn sa tian tie epapa koko. Uwẹ a i ta na vbe tẹ na. Ẹmwẹ ọkpa ma ye ta na. Fi orhiọn wẹ werriẹ ghe emọ ni, a yin da ẹse ghe emọ ni. Ne uwẹ miẹn na vbe rhie vbe ọ ke egbe emọ na dee vbe odaro. Vbọ ghi na yi? Vbe wẹ ma na fi uyinmwẹ werriẹ, ne u gha ye da emọ ni sẹ, ne ọ ya de emọ rre otọ dọkpa, u wa levba. Ne ogie fi uyinmwẹ werriẹ mẹ. Fi uyinmwẹ werriẹ mẹ. Fi werriẹ. Fi uyinmwẹ werriẹ mẹ na, dọmọ. Fi werriẹ. Dọmọ. Fi werriẹ. Ne ogie, imẹ tama wẹ, but wẹ ma rhie wan nẹ yi mẹ. I werriẹ yọ nẹ, wẹ fi uyinmwẹ werriẹ ghe emọ ni, a ghi da ya ẹse. I wẹ fi uyinmwẹ werriẹ nẹ. Ẹhẹn, u ta nẹ nian. Fi werriẹ, wẹ gha dia khẹ vbe ọ ke khian, emwi rhọkpa khian wẹ vbe ẹtin ni ka. Sokpan wẹ fi uyinmwẹ werriẹ. Ọnii nọ ne a gie wẹ. These are my love. I love you, baby. I love you. Mwah. Where's your mommy? She's in the kitchen. Okay. Mama, mama. Mwah. I love you, baby, baby. hia nẹ, I miẹn ọẹn nẹ. Ena ya rhie egbe ma mwẹ nẹ, ọkpa nọ I ma rẹn ghe erriọ khian do ya sunu. Ẹ, wa kpẹgbe, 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 kpẹgbe. Wa la ba. Wa la ba. I miẹn hia nẹ, I miẹn hia nẹ. I miẹn hia nẹ. I miẹn hia nẹ. Edia ya. Mẹ gualọ uwẹ vbe odọ. Ma wẹ rre dia. Wa i gie mwẹ ba na vbọ? Enikaro ẹse. Ighe wẹ, ẹdẹ eso gha dee. Unu ọ rhie ikhuo ke ne ekhue na sa. Vbọ khin, u rrọọ buẹbuẹ vbe ẹdẹ eso gha dee na, vbọ sunu? Egbe mwẹ. Enikaro ẹse. Eban ẹ ọ sunu. Aro ghi ma eva ne owiẹ gha dee. Evọ ọmọ ne a ma họn owa na, kẹghẹ a dee ne I ya rrie ruẹ, I na rrọọ Iziengbe. Ughe nian ghẹ emọ na ne a viọ la ẹguae vbe ghọghọ ghe ima. Emwa ọrọre emwi ne I khama wẹẹ, I miẹn vbe egbe emọ na, ne I ghe vbe egbe emọ na, ne uwẹ na wo duẹn ma fẹ nuẹn, aro ẹsẹ ọre nẹ nian. Ẹtọ ghi ye kpọọ nian. Ọfuẹgbe. I gha gu ẹre guan dọghe gha ya rẹn emwi ọfuẹgbe. Oyọ. Vbe ọ ne uwẹ tobọ na kọlọ egbe? Osato vbe ogieva ẹvbo. Osato! Lare, emwi iran miẹn na na gie uwẹ tobọ wẹ do gha kọlọ egbe na. Iran. Osakpan nọ, ọnrẹn na ya yẹ. Osakpan nọ, ọnrẹn vbe na ya ire. Okhuo kpagbọ, ọ si na ya. Okhuo kpagbọ nọ, ọ wegbe. Wa ukpo kpagbọ, ọ si usẹ nọ ye. Ukpo kpagbọ, ọ si oya nọ re. Kemwi nọ rẹn, kemwi ne ọ ma rẹn, ukpo kpagbọ nọ, ọ wegbe. Wa ma miẹn o, ọmọ na biẹ o, ne ọ ma ọkpa, ne ọ ma eva. Yeah. My community. And my community. Oga. Yeah. Stop. Yeah, children. Talking. Noise. Talk, talk. Children, talk. You reach house. Yeah. Your wa. See, Oga, me risk. Take you, take you. See, abeg, abeg, I get wetin you talk. Wetin you go do? Abeg, just follow me. Just follow me go. Just follow me, please. No, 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 no. Abeg, e get why, abeg. You dey hear wetin I dey talk? You dey hear me? Just follow me. You don try for me. Oga, oga, wait. Me taking risk, risk. Nothing go do you. Me, my people, my people. Nothing go do you. No, no, no. I go bless you. No, see, since day wey dem kidnap me, wey dem kidnap me, no see, I dey okay. You no let dem touch me. No see my body. Me, beat, beat, shoot, kill, stab. Me, die. No, dem no beat me. Come, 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 come. Aboki, come. You be my friend. Tete. You be my friend. I dey give you, I dey dash you something. Huh? Where we dey go? Allah, save me. Allah go save you. Where we dey go? Me trust you. I trust. Don't worry. Me trust you. Don't worry. Don't worry. I'll bless you. Okay. Thank you. Osanobua wẹ si. Wo mẹ, Osa dọlọ. Ọ dọlọ yo wa. Ọ bu khian tọ yẹn wẹ ya ghi na. Ẹo! Ọ yi ma mi na. Ọ yi ta mi na. Wẹ ya ghi na sa dọlọ. Idia owẹ, a rhie ehẹn kue igban nẹ. Ọ ma erha ne Osa gẹdẹ ma kue. A ma kue! Ọ na wẹ, a wa. A gha ta wẹ, wẹ, a wẹ ta mua ẹ. A te vbe ke bete rrie. Iran ọghe wẹ wẹ ne iran de vbe owẹ rẹ wẹ, I wa dee, I vbe bẹghe wẹ, ọ kere ra gbọn. Uwẹ sẹ. Ọ bu khian. Uwẹ sẹ. Kọtọ ẹ ye ra yọ. Oko rẹ wa ye, ẹ ye ra. Gbe, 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 da gbọn. Ah! Iye rẹ. Ah, dọtí kolo. Ẹ wẹ ya wẹ. Kọtẹ mẹ. Ọsẹ ma. Ẹnu. Ah, dọtí kolo ta mẹ mẹ. Ẹ gha ta ẹ desi. Wẹ sẹ ọtẹ. Èmi gbegbe na wẹ mẹ odọ. Iran te ori arun. Iran ta ẹgbẹ ẹgbẹ ta gbere nọ, te ọ ti ọmwa ni bo. Eo. Abokina. Ẹ. Ọsẹ mi gbere. Ẹ wa ta. Do. Do. Sẹnu. Sẹnu, sẹnu. Yo wa. E ka tuẹ nẹ sin. Ọsẹ mi gbere. Ẹ wa ta. Wa gu ẹ gbere. Na yo do no mi kina. Mọ mẹ wọ. Iran te rua aro. Ewo, ọtẹn mwẹ. Iran te rua aro. Unu wa sunu. Unu wa sunu. Ebi mẹ na dia. Owẹ sẹ, vbene ọ khian, ọ vbe gu mwẹ guan. Akhuẹ, ọ vbe rre ẹmọ na ghẹ Osadọlọ, ọmọ oyin, ọ vbe tie ọghe wọn. Iran wẹ, a wa tiko, a wa rre unu gie. Ẹgbẹ fẹfẹ wa, a tota, ọ wa ta ukpa, a gba gbogbo ya, ọ vbe akhuẹ ọna rre, ọ ta, akhuẹ na, iya akhuẹ na rre, ọ ta. So, ma wa rre unu gie. Uwẹ sẹ. Na ya khama na, na tie, na tie. Ne ọ fi agba. Ne ọ fi agba. De, ikue wa gba. Erriọ. Vbene ọ khian, ọ wa ta. Ọ wa ta agbọn, ẹ wa họn. A wa họn. Ewu. Erriọ, erriọ wa sẹ. Uwẹ sẹ ọsẹ. Otọ wa rre na sẹ. Ya ma jẹun. Ọ ba gha viọ ọgọ, ọ gha dẹ ti ghọghọ. Ighọghọ nu ẹ. Avbe nọ diọn. Mu mẹ ka wọn. Ewu, wa tọ. Owa na, yọ bọ ẹran wẹ. Ọmọ na, ya gbe mwẹ wa. Ọmọ na ye na lẹ, ọmọ na, ọmọ yọ mi ẹfan. Aboki, Abeti, mo kugbo. Mo kugbo. Follow me. Ọ ebo. Ebo, ebo, mo kugbo. Follow te. Ọna ma ghi guan si, ọna mu khiọ. Ọna ma guan sẹ gu khiọ, ọdọ no khiọ. Ide ni ye wu. Ewu! Ẹ o, sẹ lọ mwẹ. Saru da fi wẹ se. Uwẹ sẹ vbe ọ gu mwẹ viẹ. U ma gu iran ne ọ wẹ Osa ni ga vbo, ra ẹbọ ni ga vbo. Ẹu! Iyikpuro sẹ ọkhọ ni a viọ emọ ne uwẹ. Afianma ẹrọ ni. Iko ne ọ gba ẹdẹnẹ na. Mẹ ya si. Bravo. Sadọlọ. Zẹ vbene a ta ẹmwẹ vbene a dia. Aye. Eke ne ọ viẹ ẹre. Vbene ọ viẹ ẹre. Ẹ i ti wa ba. Ẹmwata. Get it time. Ẹvbo na, aboki. Ne ọ rhie unu ka so. Baba, ne we concern ọghe. Ọ vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, Enosa, ye bẹghe Enosa. Enosa ne ọ tuẹn. Ovbi iye ni a gba vbe ra. Ovbi mẹ. Tell them. Tell them for bush. Wetin happen? Everything. Tell them. Bush teller. Bush teller. Long live. Noje. This man, my friend, Burkina, he too good. Good well well. Ọ ma gbe. Ọ ma gbe. One man. No, sir. No, sir. Bring plenty money, money. Kill this man. This man. Kill, kill. Bring plenty money. My oga, my oga say kill. Okay, oga wa mu okay. Yes. Say, ah, see this man face. Te, te, help me. You see am, you know am. I know the best. Help me. Give me food, water, hungry. Give me money. Te. Hey! Shaking her, shaking her. I say no, no kill, no kill, no kill. I say, come. Enosa, Enosa. Shaking her. You good well well. You good man. Thank you. Good man, you know I say. Thank you. You know I say well well. Thank you. Too good. Too good. No, sir. You bad. You ask, see, no, sir. Yes, see, I know him. No, no, sir. Yeah, see, see, I know him. Okay, my brother, my brother. Ovbi mẹ. Welcome. Wa tọ kpẹẹ, baba. Ewu, ewu. Jena. Wa ya ẹmwẹ vbe ẹvbo na vbe ni ye. U gha guan. Ha? Ne ọ kan da fo. Kẹrẹ mọ na. Ogun na wẹ wa ẹse egbe ọdafẹn, ogun na mẹ wẹ ẹghẹ ne Osa, otọ ne Osa, otọ wẹ ni. Wa ẹse egbe ọdafẹn, egbe ma na, ẹ o ti ma kha na. Eh? Wa ẹse ọdọ ni egbe ma nu, ẹmwẹ ku nọ ma ni egbe ma ra nọ ẹmwẹ. Hey! Wa ẹse vbọ. Hey! Ẹ o nọ khama wẹ na. Ẹmwata. Ẹmwata na. A Osa tọ wẹ ni, Osa tọ wẹ ni, ọ wẹ wa ẹse wẹ. Ọni mẹ. Yeah. Ẹ ma je gu ẹ kpọnkpọ ni. Wẹ wa ẹse, wọ da fọ, egbe ma ra. Ya ta. Wẹ vbe guan. U gha guan ya. Vbene u ma na guan ni, ẹ i to ma ẹmwẹ. Ẹ i vbene u ya rhie ẹguae, ẹ i wa ya sẹ ogun. Hey! Logie, wa tọ kpẹẹ, Logie lahọ, ya ta, ya ta. Ẹko na wẹ miẹn vbe ẹvbo ye. Ẹmwẹ ne uwa ta ni, wa ta. Iu, iu. Logie lahọ, ya ta, ya ta. Olẹ la gbogbo, la mwẹ. Iu. Iran to khama mwẹ o, vbe ovbi gho ughughu, I ma miẹn ikun ori ni wẹ, I ma dẹghe. Eo, Osanobua, egbe na gha yọn mwẹ, egbe na gha yọn mwẹ, Enosa tuẹn, ọ wa kọli mwẹ, ọ wa kọli mwẹ, ọ wa vbe okha, ọ wa ma da, ọ wa rhie evbare ne irẹn, ọ wa rhie igho ne irẹn, ọ wa wẹ sẹso, I na wa vbe te na wẹ ọma. Since ọ tie uwẹ mwẹ ẹghẹ ọ ma rhie nuẹn, ne wẹ wẹ gha rinmwian, mẹ na ghe oghọghọ ta. Mẹ ghi ra wa wẹ iran gbe isẹ gha. I ma miẹn ikun ori mwẹ, egbe na gha yọn mwẹ. Ẹ na bọsẹ mwẹ o. Na bọsẹ mwẹ, a kẹ na wẹ ne ọ la, ne ọ rhie mwẹ die ọbo. Ne ọbo ya ru emwi mẹ. Iye wa sẹ vberriọ. I ma rẹn ọsẹ nẹ, ọsẹ dan, ya na wẹ emwi dan mẹ. Emwi kherhe te wẹ na ru mẹ, na wẹ emwi dan mẹ. Emwi ne ọ ru mẹ, ya te ya gbe ibuẹ. Hey! Ọsẹ dan! I ma rẹn yu ye o. I ma rẹn yu ye o. I ma rẹn yu ye o. Ije, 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 ovbi mwẹ, ovbi mwẹ, la gbogbo yabọ mwẹ, yabọ mwẹ, ivẹ. I ma rẹn yu ye o. I ma miẹn owẹ. I ma miẹn ọmọ sẹ mẹ yẹ na gbe. Ah! Ẹ bọ de fa de te gba mọ ne ko. Ẹ na ne ka yọ na ya gere ni ba. Ije, ẹ lọ ke la gbogbo wa lẹru mẹ. Osanobua! Igbo na ẹbọ. Wa la gbogbo. Wa la mi, wa la. Ghọmọ, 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 wa la gbogbo. Lahọ, ghẹ si iran, ghi mọ ye bi iran. La gbogbo, wa la gbogbo. Wa ya bọ mwẹ loke, wa la. Lare. Ima gbe nọ sa nọ. Enosa. La, amọ mọ. La gbogbo. Lare. Enosa o. Wa mu Enosa rre o. Wa mu Enosa rre. Wa mu rre. Marabe. Ii. Marabe. Marabe. Iyo gbe wọn. Ẹgbẹ, ẹgbẹ na, ẹgbẹ na. Ẹgbẹ na. Ẹgbẹ na. Ẹgbẹ wọn. Ẹgbẹ wọn kẹlẹ yi. Ọtọta ẹgbẹ na ni. Iye o. Ẹgbẹ na ni. Ee. Tota, wẹ ẹgbẹ na. Iji. Tota. Tota ẹgbẹ na. Iji. Ala wo. Ala. Left with it. Ghẹmẹ o, awa mẹ. Tota, dẹ ni yo bọka. Ii. Ala wo. Ala. La wo ne wa ya bọ mẹ. La wo. Ye! Ye! Eyi ka ya. Iye, iye. Enosa o. Enosa, ọsọ wọn lọgọ mọ. Enosa sẹ lọgọ mọ. To ye. Enosa o. Enosa o. Enosa. Enosa re. Iye o. Enosa re na o. Uda. Ma. Nosa, Nosa, Nosa. Ni, ma, Nosa, Nosa. Kill, kill, money. Hey! Nosa, wa to ghe. Money, bring, kill. Nosa! Gie ma wa tọ kpẹre. Wa vbe wẹ mwẹ. Ibu ẹ vbe wẹ mwẹ. U gha ta ẹmwata. Ya ta, ya ta. Vbene u sẹ, vbene ọ kan tuẹn. U gu guan. Sẹ egbe ra nọ ni tota na. Baba. U gu guan. U gie ma wa tọ. Vbene u ma na guan. U gha miẹn vbe ẹkpẹn ye kẹ baba. Mẹ ni ra kun mẹ kere ne u ya kun ọrọre wa nọ. U gie ma wa tọ kpẹre. Guan! Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn Osadọlọ. Ọ kere ọvbokhan rẹn, ọ ghi ma da mwẹ. I ra nọ igho, ọ rhie mẹ. Ugbẹn sẹ ọ rhie etiẹn ọghẹ mẹ, ọ wẹ ne I ya wẹ jọ ẹre ma. Ne ọ ya rhie okhuo na, mẹ a wa nọ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn igho. Ọ wẹ ọnii nọ give am. Wọ wa yọ ẹkpo. Ọnii nọ give am. Wa yan ghẹ. Levba sẹ evba, ma vbe ọvbokhan rẹn na ba ye esuku. Vbene I gu ẹre guan sẹ, ọ ma kue mẹ. Hey! I ghi wẹ ọga ghẹ aboki na, I na mu Osadọlọ ve ne iran, ne iran gbe wa, ne imẹ ke na wọn. Ọ, amia! Yaku! Yaku! Iye, yaku! Yaku! Iye, iye, una toge, una toge, una toge, una toge. Ẹ o, baba o, ya bọ ire, ya bọ mẹ, ya bọ mẹ o, ọtún wọ́n sí àti ọsẹ lọ́gọ̀ màrẹ́, yọ sí lọ́gọ̀ màrẹ́, yọ sí rẹ̀, ìmọ̀ ẹ̀jẹ̀ yẹ. Maria bebe. Ọmọ na. Ẹwẹn. Koyọ. Ẹwẹn. Koyọ. Ọ dọlọ emwi ne ọ dọlọ aghẹn ne ọ gu mwẹ dọlọ ẹvbo yi. Ọ kpa mwẹ odin miẹn. Etu gu zera. Akpọnmwẹ ugho dua nia. Wẹ egbe na mẹ gbe rọ. Eni Wa gu mwẹ rinmwian, wa mwẹ owa, lahọ. Lahọ. Ogie mwa ya bọ mwẹ.